So, ayan o. Ayan guys, so makulit. Ayan o, dalawa. Ayan guys, ayan o. Makulit. Ayan guys, so daming tilapia guys, so mapula. Ayan o, ayan. Gusto nila dyan sa ano. Ayan. Ayan si Mama Mary. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, mga halaman. Saka sa ilalim guys, may tilapyang pula. Ayan guys, so ayan, naglutang na sila. Ayan guys, dito tayo. Ayan, nasa ito, ayan guys. Malaki na mga guys, ayan. Ayan, masarap mamahal dyan guys, ayan. Ayan. Yan sila sa nagtutulo na tubig.